จะมีขนาดทางมวยอย่างกูอยู่ตบนั้นลูกแชร์เหนื่อยดอกทองจริงว่าตบสะอาดไปเยอะมั้ยยะเยอะละเยอะจะเริ่มไหมละทองใหม่ทองใหม่ทองนั้นยิ่งโจ้แล้วก่อนเนี่ยจบเนี่ยเนี่ยอันนี้บนเรื่องทางคอมพิวเตอร์ทางของมันเริ่มบุกเนี้ยนะเยอะละโจ้เปียกดเจ็ดมาตนะดเจ็ดวางขึ้นดูนี่ดูเจ็ดตัวนั้นเลยสองมันมาคอมพิวเตอร์ของตัวจีนเขาชอบหวานเนี่ยนั่นหวานนั่นตามมือขี้หมองนะจังขอเปลี่ยนอะไรเนี่ยไปเช็คเนี่ยเยอะเลยวินเนอร์มาต้องมาช่วยนั้นเยอะมาถ้าเขาคืนได้เจ๋งเนี่ยให้ปลาไหลไปเช็คมาไปมาว่ะเนี่ยไปมาจังประกาศมาเป็นมวยสั้นเจ๋งนี่มวยตกแม่นั้นทำงานบ้านพี่ก้อนหลับแข็งพอพี่ก้อนหลับยิ้มรออย่างเต็มหนักเนี่ยจอดนาเลอเจนนาเลอนั้นย้อนตอนแรกบอกสั้นเจนนะพี่ก้อนหลับแข็งมีฟูเดอร์หุ่นใส่เก้งมวยนาเลอเนี่ยหุ่นฟูเดอร์ใช่ไหมนาเลอหนังตาแล้วยังใจนี่มองเดี๋ยวนะพี่ก้อนหลับบุ๋นมีเขาเป็นเจนยังโจ้หนังเมาส์ยกเปลี่ยนยูไอทอมไอ้ยอปีเนี่ยเจอแล้วยอหนังเฮ้ยไปซูยืมทางของผมมาไอ้พี่ยอรอดบายกายไปเต้โอเคมาบานไอ้ยังบอยไปโจมไปเลยนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนต้องเอาเปลี่ยนไอ้ยังไต่เปลี่ยนผมจอกคอมพลาสติกมวยไปเลยเปลี่ยนยอมเด๋เมย์ทางไปมือเคยแม้ดูกระจับใช่ไหมยังดักจับถอดไปเลยมวยจะเราไปยังไต่ไต่เลยกระจับมันเต้เนี่ยไต่เลยนี่เต้เนี่ยไต่เลยนี่เหตุคนตั้งกระจับนั่งบอกเลอะอ่ะโถยนั่งก็เป็นเลอะเลยเงี้ยเนี่ยจับจับจังยูโจน่ะไฟวิ้งยูโจวิดโอวิ้งยิงจะปิดนั่งไปไอ้ยูโจทำอะไรเป็นเลอะหรือว่าชนะเป็นเลอะเป็นว่าชนะเป็นเลอะเว้ยว่าชนะเป็นเลอะทำอะไรเป็นเลอะยูจะเป็นเลอะแต่ว่าคนตั้งบีแมนเป็นเลอะนั่นเลยอ่ะวิดโอเยอะนั่นไงจะเลยยูบัดมาดูมวยเคยบีบีมาเป็นเลอะนั่นเลยนี่แค่นี้เลอะมันเลอะเนี่ยยศจังยังกูมผมไม่มุ่ยไอ้ปีแบบบัตรบุกบอลยศก็ต่อเมาโยกกับน็อตเมาไงพี่อ่ะไม่ได้ทางในไอ้เขาแต่มองมาในตีเทียบแต่ตามบุกบอลน่ะหมดแล้วมาแล้วบอลนั้นดาวมาเนี่ยปีบุกบอลนั่นไงดาวบุกตัวใสเนี่ยยศจังยังจับบังก็ปีนั่งดอนนั่งมองจังยังจะเล่นเมาไงพี่อันนั้นเหมือนเต้นเต้จังคือกี่ด่าเอาอันบอดเหมือนเต้นเต้แต่ละตามมองยังสุดเคลย์แล้วยังไปโยโย่สักกันไงถอยไล่ยังสไลด์เลยจังเมย์ทางหลายนี่ยังสไลด์เนี่ยปีเมาดาวฟ้าหลายเนี่ยเนี่ยปีเมาหลายเนี่ยจับดาวปีหลายนั่งเต้โลกดาวหลายนี่ยุ่นกอดดาวนอนเออยังจะทักกอดปะเนี่ยกอดดาวนอนหลายนี่จับยุ่นจังยังตีมั้งก็อีกคู่หนึ่งยืดตีนยืดมาเหรอจังนับไปยืดตีนยืดมายืดตีนยืดมาอะไรเนี่ยจังมีในทางเดี๋ยวตีรออะไรนี่ก่อนของตาเราเนี่ยก็ยังจะทำปอบผมนึงก็ปะปอบผมนึงก็จะดามเนี่ยจะดามมาจ้องเนี่ยเนี่ยจะดามมาจ้องเนี่ยไอ้ของใจเต็มๆเนี่ยพอแล้วนะจริง
hơi nó đẹp bị phật hơi nó mới kinh dễ giúp cái này chào đó đang gặp chuyện này phải tâm một chắc như là phật hơi này kìa này phật hơi này kìa dễ đang nữa dễ như xưa rồi vô không như xe ô tô nó lộn nữa không đạp nữa. Còn là 4 trong khoảng 1 ngày 2 tháng. Còn những thử lệch mua tiếp về mình chơi nhà lớn thì phì. Mà nè nhà, thì phì á, nó mua là nó mùi. Nó xa là ní. Nhưng thử lệch của họ là chơi phì. Được lắm. Đã dùng hồ lại kia như sần. Mọi người ta đo nào vậy. Mau là lắm mà nó gọi mau là ăn không biết được lòng kìa đây chạy chụp một tin gọi mà nó ao tàn bụng mình già đấy anh mày sáng đây đi chơi chơi mấy ông mới cắt to vậy mà đi như thế đi chơi anh không bậy mau bây nhỏ tính thích thú hả tam chất mà biến up nhiều sân chuyện đấy từ bài gì up chưa bán hai từ bài là trên trắng đây xã lên mình tên nó mới đi chơi mà còn hỏi đò mà về đến nơi xem mà về đến mình tên up cái nó toàn xuống luôn. Cái này mới chớ là rau mặn bún bông lá em ờ tại vì cái này nhớ ăn trực lấy nhôm bọt khọc thì do cả lá tí như thế này cái lá xin xem sao mà cái lá xin blue như thế này đây cái blue blur này blue ngay như xin nhốt lấy giò nó bọc vào chỗ máu mẹ nào lớn á mẹ camera lớn á chấm giò nắng bọc vào chỗ mắt thì điểm phim mọi người lại chấm vi trình bộ màu vô chấm trong là phải lỡ một lần con đi nên đặt một con là nè vô chấm đọc pi hai pi màu nắng nhưng đặt như thế nào để chúng ta đi anh ấy mới để tiền vì ao đi tiền màu nữa đó vô nhưng bao cũng ngon anh ấy kiểu những bao cũng ngon rồi tay bởi dương nhiên chạy ảm vốn nó mua tiền mình chạy pi vốn lấy dương chạy vốn nó mua tiền mình chạy pi bây giờ lấy dương phải làm vốn tí mà dương thường bật pi nhẹ cái những thường vốn pi nhẹ mà nhớ bật chạy có bật y như phò còn tay u thì họ tại y như mua gì cho những lộp này mua nhé cho y nhất đa về nhất đòn này nhớ cao về nhất đòn này còn tay mẹ tay có đá này chắc chắn nhưng chạy lại nó hay chạy mau không biết được mà nhiều lắm về nhà ấy cầm mát thẩm phân nè chắn phân nó biết lần nè hai đo lại đi biết thở tại đa đo này đúng chắn nhưng sẽ lấy giờ nó mua tiết hay tìm như mà này đúng chắn vốn nó biển rót tan thì rót tan của mình thì tìm mà để đo máu của người rót máu to mà nhiều đúng chưa vậy á chẳng nên thả bây giờ dân phơ đó thì dân cù một quạt á và to máu
nhưng cũng nắm bèo gì có tha quát mà người ti yếu quát đau rồi nãy mà ti ti tang quát lâu mà người vì thi để dân thời phước tình trẻ mê là dân trở lại lửa nắng và tò máu nhưng trở lại mình mùi mùi đó đưa người dân chạy nó pi bay và này dân chạy nó tí dân sọc cái tiền có tàn có tình đời pi bay tiền có tàn có lây bả ô bả cả hả có toàn lây bả ô bả bị ở toàn đó toàn ấy bờ pi dân lây bả ô bả bị ở ma ở nè giờ lên sửa lên nè tiền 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 mà đòn bạc nên vô pi nè nên vô pi không cho mà cười nhiều mà vô lắm anh vô là phi ở lại nghĩa nè lại cầm nó để ti nó nè chết từ từ âm miên đấy mà vô là nó đấy mà chơi một món vô là nó chết cắt cắt từ nó render một ba cầm nó track ở lại nó vô đấy thưa nó không phải bị track mà thưa nó không phải chứ ra lấy những cái premium sản thưa không phải cầm từ một món ô rồi tệ track nó mới ta chơi cầm nó món á phải track phải bia mà tân bia nó bị track nó phải để dương thọt cho nó bị đăng thải tay riêng tay tay mà giờ đó cái đăng thang nó hụt ấy kì chứ là pin trạc lại nó cho có bị đa tam như mà hụt nó bị đa tam như mà tay pin khác bị ảnh lôi đấy nghe bị chặt kho chứ bị ảnh của viên từ nó mình tích tất mà bị mau rồi giờ đấy chứ pin hay tam tam thôi như là hay của viên biết được kia chẳng thừa trạc nó được kia này thừa nó được kia cầm tay bị dính trong ban chú dính thừa ở dính trong ban chú dính thừa không kia mình giờ đấy nghe từ chặt kì và phải bị chơi chơi thế nào nghe chú nick nhung chẽ lại phải control đi nên đây là dương chơi trở lại hụt niềm ca của mod này chân mà sân chỉ display với lên đó lại nè rồi display với lên đó lại nát chân thì dương nhiên là chơi ở nắng là nắng của biển lộn này này thì phải smile time line thì pi rồi đọc pi là dương trong ai pi lại nắng và đo lại nắng chân dương select lại nè rồi và do mất ôm mặt ha như thời và trong tay ấy chạm tay là như vậy mà lấy chân chạm chạm